kind X-ray eye you dey give me so? You wan naked me? I just dey look. Which kind dirty look? Abeg, no dey look me like say I kill your papa. So because of ordinary sorry, you wan destroy your career? I talk am, you dey look into my future. At this point, you no get future. That one no concern you. I swear, I no know say you stubborn like this o. Stubborn like how? Ordinary normal comment wey I make for Instagram, na him Kochi banish me like say I get Ebola. Calm down na. Na why you dey cry? Abeg, leave me, joor. If you like, cry from now till Chelsea enter top four. I no go pity you. You wicked o. Wicked like how? Why you go dey respond to Kochi for Instagram like that? Say dem dey use am as scapegoat. You don chop scapegoat before? What? E no sweet o. I don taste am before. In short, I dey chop am on a daily. But still, you never talk nonsense for Instagram. Why him go talk nonsense? Respect yourself o. I no talk nonsense. Na truth I talk. That one concern you. Other people dey try be goat. You, you wan be scapegoat. I swear, Rashford. Shey you don dey look for trouble? Abeg, I don comot. I no dey like smell scapegoats. Na you dey smell like scapegoat. Oga Mourinho and Oga Lampard, una welcome. Thank you, Kubala. Eh, Kubala. Mourinho, how your jaw na? I dey manage. Which kind bet you and Sarri do sef? Abeg, I no wan talk about am. Kubala, do your thing. Okay, sir. Chelsea form don dey on the low recently. Wetin una think say cause am, and where una think say dem go finish this season? Oga Mourinho. First of all, Chelsea poor form no be recent something. E don start since Tuchel comot from Chelsea. Harry Potter enter come do abracadabra. Chelsea come dey on a different track. Instead of Lampard to redirect the club into winning ways, e still carry the club dey go where e no know. Your father! Shebi Chelsea finish 12 last season. If dem finish for top half, na progress be that. But my instinct dey predict 16th, as na fake products and yahoo yahoo boys full there. E come be like say Chelsea na HK. Oga Lampard, what of you? Abeg, ask me another question. I no dey like talk bad about my club. Oga Patriot. Okay, sir. Some interesting matches go dey on Friday and Saturday. I go like hear una predictions. Oga Lampard, Sevilla go waka go Camp Nou. How you think say the match go turn out? Barca na. He say na Barca. Wetin happen? You be mumu na. See this imbecile. Oya, mo put am money. Why your life na bet? E concern you. You go bet abi you no go bet? I no wan put money. Why na? Na money sweet pass. Oya, make we do 2-2 knocks. Na this kind bet you and Sarri do, ba? You go bet or not? Okay na, I dey game. 2-2 knocks for each wrong prediction. So you say Barcelona and you say Sevilla. Eh. Yes. What of Milan Lazio? Jesus, that Lazio dey fear me. Milan go win. I fit skip this one. No. If I blow you, ba, it's like this thing dey sweet you. You wan make your fathers dey collect knock. Oga predict, joor. No be say I like Sarri o, but anytime wey I bet against them, I dey lose. Na draw match. Last but not the least, Tottenham versus Liverpool. Liverpool. Why you dey predict quick quick like say you get expo? My brother, predict, joor. Your head must collect. Another draw match. Ehen, just to be clear, na hammer I go use knock o. Eh? You say wetin? I no subscribe for that kind thing o. My brother, we don bet the thing already. You fit choose any weapon of your choice. Na so we dey do am. Which kind thing be this one? High stakes bet. Next time you go put money. Okay now.